Hei hopsti, vatti, matid. Welcome to Retard City, ehk siis on aeg teha üks pisike subobjektiiv. Põhimõtteliselt puudutan nagu kahte artiklit, ühte väga lühidalt. Nimelt siis, nagu me kõik teame, Las Vegases toimus kohutav tulistamine, sai väga palju inimesi surma, veel rohkem sai loomulikult vigastada. Ja siis objektiivil on artikkel pealkirjaga ISIS võttis vastutuse massimõrva eest Las Vegases. Loomulikult võttis, sellepärast, et that's what ISIS does. Ta võtab vastutust asjade eest, isegi kui ta neid teinud ei ole. Sellepärast, et olgem ausad, tegelikult ju ei ole tõestatud absoluutselt, et siis Stephen Paddock oleks olnud moslem. Seda väidab meile põhimõtteliselt ISIS-e mingisugune source, eks ole, mida ei ole võimalik usaldada. Aga loomulikult õnneks on hästi kavalalt objektiiv pannud artiklisse sellise lause. ISIS on varasemalt väitnud end olevat rünnakute taga, mis tegelikult nendega seotud ei olnud. Nii, nüüd ma saan aru, igasugune õigus on objektiivi sukkane artikkel üles panna. Et ISIS võttis vastutuse massimõrvajast Las Vegases, sest et see vastab nagu tõele. Ja olge maus, et objektiiv on uudiste vahendaja, neil on õigus seda kõike teha. Kõik on nagu selles mõttes nagu jokk. Aga probleem on selles, et inimesed ei loe ju tihti peale ju ikkagi ju artiklid, vaid pealkirju. Ehk siis tegelikult see pealkiri on mõneti eksitav. Ma ei ole kindel, kas objektiiv teeb seda meelega või nad tõesti ei saa ise aru, et nemad on muutumas oma pealkirjades samasuguseks nagu Delfi või Postimees praegu. Et you're just as fucking shit, nagu, sorry. Ja nüüd räägime sellest artiklist, millest ma tahtsin rääkida. Objektiivis on selline artikkel pealkirjaga Cambridge uuring. 96% transsoolisi noori tegeleb enesekahjustamisega. Nagu võib lugeda LifeSite Newsi pikemas kommentaarist, on tegemist homomeelse uuringuga. Homomeelne uuring. Mis asi on homomeelne, Varro? Mul pohku, kes see kirjutas. Mis asi on homomeelsus? Fuck yeah, homod! Kas see on homomeelsus või? Mis kuradi asja sa või sa aru, mis narratiivi loome see on homomeelsus? Ära karda sellepärast, et inimkond välja sureb, et meie hulgas on homosid. Sest et sul peaks olema seal üleval see tüüp, kes seisab õigeate asjade eest. Jumal on ju, või ta on nii saamatu, et Varro Vooglaid peab hakkama mingit missiooni ajama. Fuck you and fuck your god, tõsiselt küll. Nagu, see on nagu, see on nii absurdne. Anyway, tagasi artikli juurde. 96% transsoolistest noortest tegeleb enese vigastamisega. Võtan uuringu lahti, vaatan, ongi Cambridge oma, they're not lying, wow. Ja siis on väga oluline asi, chapter 1, key findings. Half of lesbian, gay, bi and trans young people in Scotland, including 71% of trans young people, are bullied for being LGBT at school. Ehk siis see on see asi, mis nagu mugavalt objektiivetis oma artiklist välja. Et 71% kannatavad kiusamise all. Kooli kiusamise all nagu. See on väga oluline osa, sest et see protsent on räne suur. Aga selle jätame välja, sellepärast me tahame rääkida sellest, et transsoolised on värdid ja lõiguvad ennast põhimõtteliselt. On nii või? Kas see on see asi, mida sa tahad? Kas see on see narratiiv, mida te tahate suruda või? Et siin ongi nagu see, et okei, teeme nüüd midagi sellist, mis mõned matemaatikud võibolla ajab nagu närvi. Aga võtame siis, okei, 96% noortest, transsoolistest noortest vigastavad ennast. Ja siis nagu 71% on need, kes teevad seda sellepärast, et need kiusatakse tõenäoliselt, jah? Võtame selle 71.96 maha, meil jääb number 25 alles. Ja nüüd tegib küsimus, aga mis neil viga on? Kes veel ei tea, siis tegelikult enese vigastamine on noorte seas asi, mis seda on palju. Ja mul on kõrval siin kohe study, mis ütleb, et see on 13-23%. Ehk siis see on nagu idekas, mis sobib täpselt siin auku. Mis sellel ülejäänud 25% viga on siis? Boom! Nad teevad seda sama. Et põhimõtteliselt, mis ma üritan öelda, et kui teil on nagu see point, et transsoolised on kõik värdjad ja lõõguvad ennast, see on nagu veits muut.
sellepärast, et selle peamine põhjus on kooli kiusamine. Peamine põhjus on see, et koolisüsteem ja kaasa õpilased ei saa aru, miks need inimesed olemas on, mis neil viga on ja nad kiusavad neid sellepärast, et nad on teissugused. Ja nad ei oska sellega tegeleda ja siis nad hakkavad ennast lõikuma, hakkavad ennast vigastama. Kes ei tea, miks just see on nagu lahendus, kuidas sellega tegeleda, siis nagu lugege sellepärast, et enese lõikumine, noh, sellel on kõik see dopamiini rush, miks ole, mis inimene saab, so on and so forth. Et põhimõtteliselt, mis ma tahan öelda, on see, et objektiivi see pealkiri, et 96% tegeleb enese kahjustamisega, see on tegelikult väga eksitav. See artikli objekt, hashtag olen objektiivne, objektiiv.ee, objektiivne pealkiri oleks pidanud olema, et suur osa transsoolisi noori tegeleb enese kahjustamisega koolikiusamise tõttu. Kõik. Nagu, see on juba palju parem. Aga ma saan aru, te tahate pushida hoopis midagi muud. See on see, mis teil siin see kuradi tag on. Genderism. Minge putsi. Tõsiselt. Genderism. See on koolikiusamine putsi. Noh, saate aru või? Aga ei. Ei, see on, meil on kõik, ISIS on ohtlik, sellepärast, et ISIS võtab kõik asjad omaks ja kooli kiusamine, sellest asja ei eksisteeri, aga kõik transsoolised lõiguvad ennast, nagu objektiivselt, bunch of cunts, nagu, see on teist uskumatu, täiesti, ja sellised raiped, nagu, räägivad sellest, et mis moodi ühiskond mandub ja et mis moodi ühiskond, mingid degenerandid on ühiskonnas. Kes see tegelikult degenerant on? Kas degenerant on see, kes ei oska objektiivselt kajastada Cambridge'i uuringut või degenerant on see, keda koolis kiusatakse, siis ta hakkab ennast sellepärast lõikama, sellepärast, et ta ei oska, ta ei saa professionaalset abi. Kumb siin degenerant on?